24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica awe mes riba iamigo dot com. Condicionnan aplicabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y un bon comienzo di siman. Bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia. Aki nan no bo ta bai haña tur e noticianan di mas importante, relevante. Semper tambe incluyendo nos noticianan educativo y positivo na un solo lugar. Cora cu awe semper bo por message mi na 568 9000. Follow nos ariba nos Facebook, ariba nos Instagram, livestream y YouTube page di Canal 90 FM y cable canal 432. Hasi bo cos de Florin Card efectivo di CNB ta bo tarjeta di compras local. Pa bo seguronan ta na ordo, New India Assurance ta kla pa asistí bo. Cuts and Curves, ku ta habrí te ku dies or di anochi, ta yuda bo pa bo move p'e mihó vershon di bo mes. I tambe Subway ta ofresé bo bo pannan saludabel ku balans perfekto di proteina i bèrdura na kualkier di nan shete sukursalnan. Garden Fresh ta ofresé bo tambe wrapnan, bowls, salada i smoothies for di nuebe or te ku ocho or di anochi. Of deliver te na bo kas. Coffee Break ku nan koffie fresco geroost aki mes na Aruba, situa na final di Kaya Grandi. Mi ta rekomenda bo pa pasa einan i probecha i saboria nan koffie geroost aki nan na Aruba. Aruba su department store, Lucky Store i Lucky Family Store ta ofrece tur artíkulonan ku bo tin mester for di elektronika pa kortina ta Lucky Store y tambe Seitar, semper den conexion. Kòrda ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion. Optica Moderna tambe ta duna nan servicio Vap Vap. Kòrda haci bo cita y busca bo bril y haci bo test pa check e wowo. Oyentenan, ami ta Jenny Ray Derricks, ora exacto diesdos or y ocho y laga nos cuminsa cu nos titularnan pa awe. E chauffeur di brommer ta fayece riba caminda marcando e di cinco morto den trafico pa 2025. Y nos ta papia tambe cu hefe di aduana Roderick Cruz kende ta bay conta nos over di e carganan cu ta drenta y sali cu ta wordo controla completamente. Y Prome Minister Mike Eman ta buscando alternativanan pa e area di refineria na Hulanda. Y tambe Republica Dominicana, presidente di Copal, ta bisa cu Aruba su lucha, nan ta solidarisa cu Aruba su lucha contra di Rijkswet Hoffa. Y tambe nos ta bay tin noticianan internacional, nos ta bay wak uh, e discurso den palabranan di casa di Charlie Kirk, Erika Kirk, cu ta bisa, mi ta pordone. Y kedando den mesun noticia tambe, Donald Trump ta bisa cu e si ta odia su enemigonan y no ta desea nan nada bon. Brasil tambe ta den protesta contra di e amnistia pa Bolsonaro. Y manera semper nos ta bay tin nos noticia educativo y na final manera tur djaluna nos ta bay tin nos noticia positivo cu nos gota di pas cu Shanti. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. Djadomingo marduga Pa tres or i mei di mainta, sentral di polis ta wòrdu notifiká di un bròmer a aksidentá den e bògt di Kudawecha i un shofèr no ta reakshonando. Sentral di polis ta despachá patruya na e sitio, komo tambe ambulans. Na yegada di patruya en bèrdat ta bin enkontrá ku un bròmer riba kaminda i e shofèr. Ambulans ta yega na e sitio i ta duna asistensia médiko, pero lamentabelmente no por hasi nada mas p'e. Na e sitio a presentá speshalista di tráfiko i polis tékniko Pa asina hasi nan investigashon. Dòkter forensiko a presentá i a konstatá morto di Giomar Adriano Heronimo, nasí dieskuater di yüni 1975, di sinkuenta aña di edat. Hasiendo esaki e di sinku morto den tráfiko pa 2025. E kurpa a wòrdu tumá di beslag pa mas investigashon. Departamento di Slachtofferhulp a presentá na sitio pa asina guia e famia den momentonan difísil aki. 90 Grado ta manda palabra di profundo kondolensia na famia di e fayesido. I den otro notisia tur karga ku drenta òf sali di Aruba ta pasa kontrol kompleto. I segun hefe Roderick Cruz, apesar di falta di personal, Aduana ta kumpli ku e lei i ta kolektá invoerrechten, akzijnen, na un nivel hopi bon ku ta yuda direktamente na e kaha di gobièrnu. E trabou primario di duana, manera nos sa, ta heffen en innen van invoerrechten en accijnzen, kual mi por bisa ku aunke ku manera bo a bisa nos ta onderbemand, duana ta hasiendo un bon trabou. Dus nos ta logrando pa kobra hopi invoerrechten en accijnzen, kual ta bon pa nos pa e kaha di gobièrnu. Pero pa di otro banda nos tin e secundaire taak cu ta nos tarea riba tereno di veiligheid, economie, milieu y natuur. Riba e tereno ei tambe nos tin un bon trabou. Sigur, manera bo a bisa e bingo, nos tin hopi cash di droga y comunidad di Aruba por ta trankilo pasobra cu douane ta haciendo su trabou na na grens. Tanto den e tarea di e tarea primario, cual ta heffen van invoerrecht en accijnzen, como e tarea di e vegen, manera nos ta yam'é, veiligheid, economie, milieu en natuur. Den e caso enanan nos por bisa cu douane ta trahando cu poco cacho nobo, nos tin cachonan cu ta detecta droga, placa y arma. Nos tin un nos mesun hondeninstructeur. ku ta e entrenador di kachónan pa kòpel nan huntu ku e hondengeleider i mi tin ku bisa ku nan ta hasiendo un bon trabou. Nos tin tambe un honden training centrum, e training centrum ta algu ku kombinashon ku nos hondeninstrukteur a duna bon resultado i esei nos por wak. E aña aki nos tin diferente catch i naturalmente e catch nei ta. Wòrdu pasá pa polis i polis ta sigui ku e nan nan investigashonnan despues. Nos tin konstantemente nos tin catch si. Nos ta wak si ku e trend a kambia. Nos tin kokaina i mariwana. Y awor aki nos ta wak cu tin e 30 cambio nos tin hopi catch di marihuana. Y e e trabou ta worde haci tanto na momento di importa como exporta. Exporta naturalmente nos sa cu nos tin e e usernan cu por ta na Europa of na na Merca y nos ta controla tambe e e tur nos e containersnan y tur e carganan cu ta sali direccion Europa y Merca tur eseinan tambe ta worde controla door di douane. Roderick Cruz ta sigui informá ku e aña aki a keda registrá un averahe di 33 kaso den kua droga wòrdu detektá den karganan. Aduana ta topa regularmente ku kokaina i mariwana, pero na e último dianan tin mas catch di mariwana. Señor Cruz a subrayá ku kontrol ta tuma lugá tantu na importashon komo na eksportashon pa prevení ku Aruba ta sirbi manera ruta pa tráfiko di droga. Na e momento ku duana ta pará na frontera, anto pará na frontera, duana, nos tin e grensambtenaar, duana ta konstatá i na e momento ku e konstatá kualkier iregularidat den den importashon i òf eksportashon, E ta pas'é pa polis i polis ta sigui ku nan investigashon i naturalmente polis ta esun ku ta sigui e kaso te ora ku e te na e momento ku e hennan mester haña straf. Dus e ta un ka e ta un un bon koperashon entre duana ku polis ku duana ta konstatá, duana ta detektá i e ta pas'é over pa polis. Nos ta hayando eigenlijk nos ta haya tur e informashon bek di polis awor ki e no ta bijgewerkt men nos tene nos ta wardando riba algun peso bek pero si mi por bisa ku nos tin P'e aña aki ongeveer un 33 biaha ku droga wordo detektá dor di duana i pasá pa polis naturalmente. Nos tin aktualmente nos tin seis kachó, ideal ta nuebe kachó, pasobra e kachónan naturalmente no ta traha solamente riba tereno di droga pero tambe riba tereno plaka, arma i nos por wak tambe ku e kachónan di nos ta duna bon resultado den kombinashon ku polis tambe hasiendo huiszoekingnan tambe nos ta wak ku e kachónan a duna bon resultado i nos ta kontento ku nos hondengeleidernan. Contento cu nos honden instructeur y contento cu nos honden training center pasobra cu nos ta wak cu e ta dunando un bon resultado. Y mi tin cu bisa nos ta contento cu full e team cu ta trahando riba e parti einanan, pero di otro banda tambe e team cu ta trahando riba e heffen en innen van inverrichtingsdienst. Pasobra nos ta wak cu e trabou, aunke cu e trabou ta hopi y nos mester mas man pa yuda, pero toch e duaneronan ta haciendo bon trabou y nos por ta orguyoso riba tur. E sector di importa y exporta na Aruba sigui crece y esaki ta pone mas presion riba trabou di aduana. Companianan ta mustra boluntad pa paga overtime pa saca of hiba container bek y semper tin e posibilidad di dialogo na mesa. Señor Cruz a agrega cu december ta na porta y esaki ta un temporada hopi ocupa pa nan. E manera ku desèmber, de sèptèmber a kuminsá akinan nos a plania huntu ku e MT, huntu nos management team, a wak kon nos ta bai akapará esei i mi por bisa ku di tur banda, tantu di e hefe i e ámtenarnan di di sèksi haven komo sèksi luchthaven i tambe ora por di Douane Recherche, nos a yega na un kompromimentu ku nan ta yuda e parti di container pa asina nos por logra. Pasa tur e temporada druk pasobra ku bèrdat ta ku awor aki ku sèptèmber kuminsá dja awor aki pa praktikamente di dos siman promé di dos siman di desèmber ta bai ta druk. E último di desèmber e drukte ta baha pero naturalmente ainda ta keda pidi pa saka konteiner. I den e kaso nan nos semper nos tin bon koperashon tambe huntu ku Astec ku na e momento ku normal Astec ta sera kuator riba dia di siman. I nan ta será den wikènt. Nos tin bon koperashon ku Astec ku na e momento ku nos pidi pa koperashon pa e drukke periode, tin e posibilidat pa bai te seis or di atardi pa saka kontener. Astec ta esun ku ta kontrolá e porta i nos ta te seis or pa lokual ta trata e kontenernan ku ta sali òf ta drenta. Mester bisa ku no ta solamente e parti di Astec slash duana, pero tambe e komershantenan mes, pasobra nan tambe ta traha te sierto ora. I naturalmente despues di esei ta overtime bo tin bai paga i tur hende ta tene esei na kuenta tambe. Dus e ta un un samenwerking entre tur tres, tanto Aztec, Douane, pero tambe komershantenan mes. Momento ku e wòrdu pidí, klaro, nos ta sinta pa wak kita e posibilidatnan, pero tin biaha bo ta haya ku e ta wòrdu pidí, ta tin, mi por duna un ehèmpel, ta un biaha ku nos a sinta pa pa wak riba un ATV, ku ta ATV di gobièrnu, ku ta liber. Nos haya no no mas ku nuebe container ku a sali, anto bo tin ku bai evaluá si e ta bal la pena. Ta haci un biaha tambe ku nos a pone hende traha overtime pa asina e por saka container, ta un container so sali. Anto ora e por bisa si acaso nos tin un e petishonnan ta bin i tin sufisiente, naturalmente duana ta willing pa hasi su best pa hasi ele. Manera ku bo bisa si tabata tin algun catch trei otro i manera bo a bisa na kusamentu nos team na Douane Recherche ta haciendo un bon trabou, nos K-nine team ta haciendo un bon trabou, dus e e mensahe cu por manda na na tur hende cu ta exporta of ta importa, please nos ta haciendo un bon trabou, no haci e e no manda droga pasobra cu Douane ta riba bo. Tata hefe di aduana Roderick Croes. Y durante su bishita na Hulanda, Prome Minister Mike Eman a reuni cu Senador Gastra, Secretaris General di Ministerio di Asunto Economico y Clima. Señor Eman a presenta plannan pa Aruba y ta busca manera pa desaroya e tereno di refineria. Prome cu tuma cualkier paso, mester tin studionan intensivo, pues e area ta rekeri un trabou grandi. Hulanda ta dispuesto pa yuda Aruba, mirando cu nan tin e capacidad y tambe varios entidad cu experticio riba e tereno aki. Hele goede banden met elkaar. We werken op diverse terreinen met elkaar samen. Onder andere ook op het terrein van, eh, van energie. Nederland eh, helpt Aruba ook bij het verder ontwikkelen van hun netwerk van duurzame energie. Dus dat is een van de onderwerpen waarover we hebben gesproken. Ja, de premier heeft ons verteld over uh, zijn plannen, maar vooral ook uh, gesproken met elkaar over het, uh, de plannen die er zijn met de raffinaderij, de Lago-raffinaderij op Aruba. En de premier heeft ons gevraagd om mee te helpen, mee te denken, technische bijstand te verlenen hoe dat gebied verder te ontwikkelen en hoe ook de raffinaderij van het land. Pa nos un di e temanan hopi importante pa e desaroyo economico pa futuro ta kico ta bay pasa cu e area di refineria. Prome cu mi a sali pa Hulanda mi a conversa cu señor Henriquez cu na e momentonan aki tin e encargo hopi importante pa evalua henter e area y su opcionnan y manera bo sa tin un mocion den mesa cu a pasa den Staten di Aruba cu ta un mocion historico caminda cu a dicidi cu nos mester drenta un otro epoca pa locual ta trata e area di refineria, nos ke haci henter e area limpi y despues redestine pa otro actividadnan comercial economico y e proceso aki ta un proceso cu ta bay rekeri hopi conocemento, hopi profesionalismo, pero tambe un proceso cu mester ta hopi habri y transparente y nos tin un experiencia sumamente positivo Ku sosten di Hulanda ora ku nos a traha riba e PPP proyektonan di Green Corridor i di Waterfos Boulevard ku nos a haña gedetasheerd for di Hulanda di Rijkswaterstaat ekspertonan ku a yuda nos hendenan den henter e formula kon ku bo ta atendé ku tipo di destahonan públiko asina transparente, habrí, konfiabel. Y ta e tipo ey di apoyo ey nos kier di Economische Zaken, banda di e companianan conoci cu nos cone, Haskoning por ehempel ta un compania grandi cu hopi bia ta asesora den e tipo di temanan aki. Tecnologicamente ta bisa bo kico ta e oportunidadnan cu bo tin tambe pa desaroyo nobo, tambe ta evalua Kon e limpiesa por wòrdu hasi i kuantu limpiesa por wòrdu hasi. Ik denk dat het een flinke uitdaging is. Zeker niet onmogelijk, maar ja, ik denk dat nadere studies, nadere analyses moeten uitwijzen wat er mogelijk is, ook op welke termijn. Ja, we willen Aruba zeker helpen, want wij realiseren ons dat dit een, ja, een opgave is die de kennis ook van het eiland te boven gaat. En, en wij hebben in Nederland zijn er bureaus die daar ook echt heel deskundig in zijn. Dus we hebben daar ook een aantal suggesties voor aangedragen. Pero apart. di e aspectonan tecnologico aki, locual nos kier tambe ta un un apoyo, un sosten riba nivel di legislacion y riba nivel di organisacion di e destahonan publico aki cu ta bay ta hopi hopi grandi, caminda cu bo tin cu garantisa transparencia, bo tin cu garantisa cu bo ta haña e mihor ofertanan cu tin. I bo ta escoge e mihornan tambe. I den esey e tempo ey no tabata tin miho cu Rijkswaterstaat cu a manda personal Aruba y a yuda nos den henter e proceso pa e procesonan aki por a cana asina bon y awe atrobe nos ta para dilanti di un oportunidad grandi asina di desaroyo nobo. Tambe Prome Minister Mike Eman a bishita e Prome Minister Hulandes Meester Jan Peter Balkenende. Ambos tin relacion di trabou y amistad extenso cu otro mirando cu e partido CDA, cual ta Balkenende tabata lidera, ta e partido ruman di partido avp y durante su periodo activo den politica a traha hopi bon cu señor Eman. Erg blij dat premier Eman in Nederland is. Wij kennen elkaar al jarenlang. Altijd goede verstandhouding, goed, goed samengewerkt, vriendschappelijke verhoudingen. Ik ben erg blij dat Eman hier is om te praten met Nederlandse autoriteiten, met de regering, met mensen uit het parlement en anderen. Uh, en wat een heel fijn gesprek over wat gebeurt er nu in uh, Aruba, wat is het beleid van de regering. En ik heb u iets verteld met zaken die mij bezighouden. Ik ben zelf erg bezig met het thema duurzaamheid bijvoorbeeld. Maar over die onderwerpen heb ik het gehad u hele goede plannen, ook wat betreft de financiën en het werken aan een fonds, heeft zijn eigen opvatting. En ik denk dat het heel goed is dat je structureel nadenkt over hoe krijg je governance op een betere manier, uh, kan je tot stand brengen. Dat is wat hij feitelijk voor ogen heeft en dat brengt hij ook naar voren. Dus ik vind dat hij duidelijk toekomstgericht bezig is en daar verdient hij waardering voor. Ik zelf ben altijd groot voorstander van constructieve verhoudingen. Uh, we hebben destijds het proces gehad van 10-10-10. Dat betekent met elkaar vormgeven aan nieuwe verhoudingen binnen het Koninkrijk. Uh, dat is uh, iets dat niet zomaar statisch is. Dat is een dynamisch proces. En ook nu moet je weer nadenken over de verhouding tussen Nederland en de andere delen van het Koninkrijk. Nou, Aruba is daar een deel van. kies voor een gezamenlijke agenda waar het kan. trek samen op. Heb respect voor elkaar. Een belangrijk idee. Heeft, heeft, uh, Eenmaal heeft erover gesproken ook met uh, mensen hier in Nederland. En het is heel goed om deze zaken met elkaar te verkennen. Je moet altijd optimistisch zijn, uh, maar meer hoopvol. het punt is van geef aan, waar staan we? Wat kan op een gegeven moment anders en wellicht beter? en kijk elkaar in de ogen. Werk aan gemeenschappelijke perspectieven. En dat is wat Mike Eeman hier in Nederland doet. Fausto Liz, vicepresidente Copal Regional Caribe di República Dominicana, ta contento di ta na Aruba y ta indica cu ta reuni y reanalisa e situacion cu ta pasando cu e islanan den Caribe, pero principalmente loke cu Aruba ta pasando den dje. Segun Fausto Liz, República Dominicana ta solidario cu Aruba den su lucha. Una gran asamblea sobre el Comité de Descolonización de la COPAL, de la Conferencia Permanente de Partidos Políticos del Continente, donde vinimos delegados de varios países en apoyo de Aruba para reanalizar la situación especial de retroceso en la vida institucional de estos países, ¿no? Como es el caso de Bonaire, como es el caso de Curazao, como es el caso de San Martín, como es el caso de Aruba. Sobre ese nuevo orden financiero que le quiere colocar Holanda, esta vez a Aruba, ¿no? Haciéndole perder sus derechos adquiridos bajo otros eh, gobiernos anteriores. Y de una manera u otra, pues hemos querido sencillamente expresarle nuestra solidaridad, nuestro apoyo al Partido Movimiento Electoral del Pueblo, al MEP, eh, a su líder, eh, la señora Evelyn Crowe, ¿no? y a sus dirigentes fundamentales como Joe Corman y demás, expresarle nuestro apoyo, eh, nuestra solidaridad, reitero, frente a ese hecho inexplicable que implica la pérdida de la autonomía financiera por parte de Aruba. Además, nuestra lucha contra el colonialismo. Nosotros creemos que Aruba tiene que ser un país libre, un Estado soberano, con derecho a adquirir su propia política exterior y a definir su propio estatuto de vida. Santo Domingo está avanzando. La economía va a crecer. El próximo año aproximadamente un 5%, que va a colocar un total de 12 millones de turistas. Eh, su aparato de exportación está muy activo a través de zonas francas. Y la economía se mantiene con una inversión extranjera de más de 5 mil millones de dólares al año, con una gran infraestructura, una gran inversión en educación y en salud, sobre todas las cosas. Hay temas particulares de cada nación que siempre preocupan, pero la parte positiva es la que te acabo de decir. Copal ta un foro pa trece conferencianan pa politiconan di Latinoamerica y Caribe y Aruba forma parti, pero um, MPA ta cofundador di e foro aki. Y den e foro aki lidernan ta bin hunto y debati cu otro. Y sin embargo, eh, Betico Cruz a firma pa por haci e organisacion aki posibel y awe ta mira su frutonan. E ta un konferensia permanente di partidonan polítiko di Amerika Latina i Karibe. E ta di partidonan polítiko di Karibe, unda ku Movimiento Electoral di Pueblo ta un kofundador di esaki. Nos Libertador, e tempu e lider di Movimiento Electoral di Pueblo, Betico Croes, ta un kofundador. El a firma e karta di e nasimiento di e konferensia aki na México, na Oaxaca, México, na aña 1979. 12 di oktober pa ser eksakto, unda tur e gran lidernan grandi na e tempu ei di di Latinoamerikano i Karibe a yega na formula òf krea Copal ariba inisiativa di Gustavo Carvajal di México, presidente di PRI México e tempu ei. I nos tin ku bisa ku danki na e relacionnan grandi ku Betico tabatin e tempu ei, di un Carlos Andrés Pérez, presidente di Venezuela, José Francisco Peña Gómez di República Dominicana, a hiba Betico cu tabata un den e momentonan crucial di e causa na México unda e tambe a participa y tabata cofundador di Copal. Mientras tanto despues e legacy aki a sigui cu Rudy Cruz y despues cu Rudy Cruz en feliz memoria a fayece. Mi a tuma over. Di mes eigenlijk Rudy mes a introduci mi den e mundo aki internacional y mientras tanto mi tin 23 aña den e mundo aki. Politica ta un trabou noble, si bo mira noble, solamente bo ta haya personahenan, si nos por yama nan asina, ta usa politica pa probecho personal. Pero politica riba su mes ta algo hopi interesante pasobra bo ta traha na beneficio di bo pueblo y bo futuro generacion, pasobra nos tur kier mañan nos yunan tin un garantia di por respira e aire di libertad sin dificultadnan of forsanan ajeno cu ta stroba nan di progresa den nan respectivo paisnan. Tabata Joe Coleman, vicepresidente di Copal. E lider politico eh, di Kòrsou, Giselle McWilliam, tabata na Aruba pa asina participa na e foro di Copal regional unda ku a atende e situacion di mas importante ku mundo ta na e momentonan aki. Esta e tema di autogobernashon i kolonisashon ku lamentabelmente ta tumando lugá pa ku e islanan den Karibe un biaha mas. E ta elaborá. Nos a atendé e tema mas importante ku nunka den e situashon ku mundu ta, ta autogobernashon, kolonisashon ku lamentablemente ta sosodé ku diferente paisnan den Karibe. I den Latinoamérica, no den formanan manera antes nos conoce di invasion, sino basa riba otro metodonan, por ehempel parti financiero. Den caso aki nos tabata tin un meinta awe cu nos a ta hiba diferente conversacionnan cu diferente coleganan di Latinoamérica, por ehempel Argentina cu nos a papia riba e situacion di Islas Malvinas. E posishon ku ku Inglatera ku ainda a a kolonisá Malvina ku ta pa ta un propiedat ban bisa di Argentina segun nos kuadro geográfiko pero tambe historia. Nos a papia di Puerto Rico un pais ku. ku ta kai den e Estados Estadosnan Uní di Merka ku tiki tiki a en bes di ekspandé nan outogobernashon tiki tiki esaki a wòrdu kitá for di nan. Nos a papia over e situashon di Boneiru ku e su nan lucha pa pa tin mas inklushon di nan propio hendenan, outogobernashon ku en bes ku esaki bira mas tiki tiki ta wòrdu kitá for di nan for di for di Den Haag. I tambe nos a papia klaro di di Kòrsou kon nos a tambe a nos haña nos outonomia pero na kaminda na momentonan ku bo mester haña sosten ta usa mekanismonan por ehèmpel finansiero pa meskla òf tin outoridat riba bo kosnan interno. Por ehèmpel den temporada di covid ora bo ta buska un sosten finansiero basá riba humanidat e ta wòrdu usá komo momento pa kohe poder i mishi ku kosnan interno di bo pais pasobra bo mester e sosten finansiero. Nos a papia un tiki tambe riba e leinan di konsenso di dies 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 kon esakinan a bai. Ke men ainda tin hopi nos ta Ken bisa nos ta paisnan outónomo, meskos ku Aruba tambe. Señora Evelyn Wever-Croes a duna un bon reenkuentro di kon kosnan ta bayendo na Aruba pa loke ta trata por ehèmpel e lei di Reino Hoffa ku ta un lei den kuadro finansiero tambe pa supervishon. Kon tiki tiki esaki ta Mishi ku bo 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 bisa autogobernashon, outonomia den bo pais. Anto esakinan ta kosnan ku den e organisashon Copal ta hopi importante pa nos keda papia riba nan, keda mustra riba e e diferente senarionan aki pa nos zòrg pa e pueblonan konhuntamente tin un bos pa por mustra mundu henter, no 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 Hulanda den e kaso si mundu henter ku e kosnan aki ta kontra. Di loke nos a determiná den nos den mundu den kuadro di outodeterminashon segun artíkulo 73 ku mester sòrg pa emansipashon di e pueblonan ku tabata kolonisá den kaso aki Aruba, Kòrsou i Boneiru. Lider di mep tambe tabata presente na e foro di Copal y a indica cu tabata tin diferente participantenan rond mundo tin cu tabata presente pero tambe tabata tin nan online pa atende cu e tema. Evelyn Wever-Croes a indica cu tin un comision den Copal y ta pone hopi atencion riba e tema cu practicamente mayoria pais den Caribe ta pasando den dje. Partido mep lo sigui lucha y lo bay mas leu si ta posibel. E enemigo no ta afó, e enemigo ta den kas, segun Evelyn Wever-Croes. Ok, nos tur ta riba e mesun liña di ku nos ke nos outodeterminashon, nos mes nos mes por disidí komo pueblo kiko nos ke, kiko ta bon pa nos kulturalmente, edukashonalmente riba tur tereno. Dus nos saliendo for di e punto di bista ei. E tabata ta un momento di di scucha, di observa, di reflexiona, pero tambe di vocifera. Mi ta ta un di e ultimonan pa hiba palabra. Mi a scucha e compañeronan di otro paisnan trece padilanti con colonisacion no ta un cos di pasado. Colonisacion no ta un cos di historia. Colonisacion ta pasando awor aki nan, no mas e ta diferente. E no ta cu cayon, cu cadena, no, e ta mas psicologico, mas pone presion riba paisnan, mas financiero. Y esey hustamente ami a trece dilanti den mi disertacion tambe, mi a splica cu con na Aruba nos a lucha pa nos status aparte, kico tur ta e beneficionan cu nos a haya di nos status aparte y cu awor aki nan pa un presion cu Hulanda tin riba nos pa haya mas control riba nos finanzas, inhustamente, pasobra nos mes ta maneha nos finanzas drechi ultimo cinco añanan aki, awor aki nan nos coriendo e riesgo di perde. Mi a trece padilanti tambe y mi a splica esnan cu ta siguiendo e conferencia aki di e Rijkswet di Hoffa, pasobra esey pa nos awor aki nan ta e tema principal. Nan te bay tin un plenaria, dus un reunion general na november cu tur miembro di Copal y mi a pidi nan pa trece punto aki nan padilanti, pasobra e Rijkswet manera ta awo, E no ta e no ta yuda Aruba, e ta perhudiká Aruba. Manera ke ta awo, desishonnan importante di nos pais ta bai wòrdu tumá na Hulanda pa hendenan ku talbes no konosé Aruba, no tin afinidat ku Aruba, ku no ta sinti kiko ta e nesesidatnan di Aruba. I esei so kaba ta hasiel ke ta algu ku no ta bon. Ademas, el a pasa un prosedura totalmente ekiboká. Kaminda ta trapa tur sorto di prinsipio i derecho. Ke men tin hopi problema ku e lei aki, awe m'a eksponé nan kada un i m'a pidi na e foro akinan i tur partisipante por fabor sostené nos den e lucha. Una bes ku nos bai plenaria ku nos posishonnan, nos e kos ku no ta keda kinan fara. Nos ta bai keda bringa esakinan riba awor akinan ainda foro nashonal, un djis awe ta de promé stap den foro internashonal i nos lo sigui bai internashonal tambe, pasobra e kos ku nos no ta aseptá. Awor, kontrario na e otro paisnan, mi tin ku bisa lokual ta mas lamentable ku tur kos ta ku aki na Aruba e enemigo ta na kas. Esun ka entregá ta nos propio gobièrnu di avp ku futuro. Otro paisnan ta bringa e dominio di afó. Aki na Ana nos tin e e e berguensa eigenlijk ku nos propio gobièrnu a entregá sin sa kiko nan a entregá. Oyentenan laga nos bai un break ora nos bin bek nos ta bai papia tokante mi ta pordon'é asina Erika Kirk a bisa den su speech n'e funeral di su kasá Charlie Kirk. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Mi ta pordon'é. Palabranan di Erika Kirk den su speech n'e funeral di su kasá Charlie Kirk. Erika Kirk, esposa di Charlie Kirk, a papia na un estadio ayera dilanti di alrededor di 63 mil hende na su memorial. Llena di emocion el a bisa, Mi ta pordon'é. E contesta pa odio no ta odio. Un mensahe contra odio que E públiko a risibí ku silensio, despues pa un gran aplauso bastante largu, ku miles di simpatisantenan di MAGA bistí na kolor patriótiko. Tabata un evento di duelo pero tambe di polítika. Lidernan grandi di administrashon di Trump a yega Arizona pa mustra duelo i pa fortalesé su base polítiko. Charlie Kirk tabata un figura importante den e movishon hóben i Cristiannan nacionalista banda di Trump. Awor cu el a fayece, e reto di Trump ta con pa mantene e mesun apoyo aki sin Charlie Kirk. Laga nos scucha parti di e speech di Erika Kirk, esposa di Charlie Kirk. My husband Charlie, he wanted to save young men just like the one who took his life. That young man, that young man. On the cross, our Savior said, Father, forgive them, for they not know what they do. That man, that young man, I forgive him. I forgive him because it was what Christ did and is what Charlie would do. The answer to hate is not hate. The answer we know from the gospel is love and always love. Love for our enemies and love for those who persecute us. Na mes momento, presidente Donald Trump tambe a duna algun palabra na e memorial di Charlie Kirk y na final di e discurso el a bisa bon cla cu na contrario di Charlie Kirk, e si odia su enemigonan y no ta desea nan nada bon. But through it all, the core of Charlie's message and his basic method never changed. It never really changed. He stayed the same person also. At every campus event, Charlie asked the people who disagreed with him to come forward, and instead of silencing them, he handed them a microphone and let them speak. And he convinced so many of them. It was a pretty amazing thing to watch, actually. Shortly before Charlie arrived on campus, the day he was assassinated, a staff member texted him that there were many critics and students who were opposed to his views and rather strenuously in the crowd. And that actually made him feel good because he he wanted to convince them. He understood. He really did. He understood what was right. And he was right about that. A lot of it was based on common sense, by the way. He did not hate his opponents. He wanted the best for them. That's where I disagreed with Charlie. I hate my opponent. And I don't want the best for them. I'm sorry. I am sorry, Erica. But now Erica can talk to me and the whole group, and maybe they can convince me that that's not right, but I can't stand my opponent. Esey tabata un mensahe directo di presidente Donald Trump. Y di otro noticia, brasileñonan ta protesta contra e ley di amnistia pa Bolsonaro. Miles di brasileronan a sali protesta den diferente ciudadnan grandi pa rechasa un ley cu por duna amnistia na ex-presidente Jair Bolsonaro. Bolsonaro a wordo haña culpabel di plania un golpe di estado y a wordo condena na 27 aña di prison bou di aresto domicilio, caminda su abogado a apela. E lei ku su aliadonan na Kámara di Diputadonan ta pusha p'e por libra e i su ko-defensornan di prizon. E protesta tambe a mustra rabia kontra un emienda konstitushonal ku lo hasi mas difísil pa persiguí parlamentarionan. Krítikonan ta yama e lei aki lei di bandidonan. Sindikatonan, grupo sosial i kontra partidonan di banda robes a yuda organisá e demostrashon ku na Rio de Janeiro tabata inkluí presentashon di asta artistanan famoso. Presidente Lula a duna su apoyo i a bisa ku e lo rechasá konstitushonalmente un lei di amnistia si esaki pasa na e Senado. E protesta anti-amnistia a sosodé dos siman despues di manifestashon di partidonan di Bolsonaro, Un indikashon di divishon profundo den e pais pasobra ku den un enkuesta 50 por siento di e pueblonan ta pensa ku Bolsonaro mester bai será kontra di 43 por siento ku no ta di akuerdo. Dus e pais ta basta den memei partí den nan opinion tokante e kaso aki di eks presidente Bolsonaro. Di otro noticia, Gen Z ta bringa cu polis na Lima, Peru durante protesta pa corupcion y reforma di pensioen. Cientos di manifestantenan anti-gobierno a enfrenta cu polis na Lima, Peru, tirando piedra, Mientras oficialnan a usa e gas lacrimogena contra di nan. Mescos cu na Nepal recientemente, e protesta aki tambe a wordo organisa pa un colectivo juvenil cu yama Generacion Z. Sorry. Como respuesta, esaki ta nan respuesta na e intranquilidad social pa motibo di criminalidad y reforma di pensioen. Un ley recien aproba pa Congreso ta rekeri adultonan yong pa join un fondo di pensioen priva, loke cu a agregá nan malkontento públiko. E popularidat di presidente Dina Boluarte a baha signifikantemente meimei di oumento di kasonan di ekstorshon i korupshon. What started peacefully ended with tear gas and pitched battles between police and protesters. Another so called Generation Z march to protest against their government. We are here today to demand the removal of Dina Boluarte, who has proven incapable of governing our country. Today she sent police to beat us and ordered them to surround us to block the peaceful march of Generation Z, community groups, and social organizations. Students and activists are angry about the government's failure to tackle the population's physical and economic insecurity and the excessive force used by police during previous protests. Look around, so many police, but all they do is intimidate and repress. When we ask them to protect ordinary citizens from crime, none of them show up. It's not only the protesters concerned with the authorities' conduct. The Attorney General has been investigating high officials and is now battling to keep her job after the government removed her police protection and attempted to appoint someone else. I fear for my life. Yes, I'm a human being. But that doesn't fill me with fear to continue fighting corruption because it's the oath I took. The themes are familiar, and now so too is this flag, taken from a popular manga comic book and raised in Nepal and Indonesia's recent protests, a symbol of resistance among young people fed up with their rulers. Den otro noticia, Reino Uni, Canada y Australia ta reconoce formalmente un Estado Palestino. Reino Uni, Canada y Australia a reconoce formalmente un Estado Palestino, kibrando for di e posicion di Merca. Oficialnan di Reino Uni a señala e speransa Ku esaki lo oumentá e preshon diplomátiko pa pas ku mas ku 140 pais awor a rekonosé e estado palestino. Prome minister di Israel, Benjamin Netanyahu, a kondená e akto aki, bisando ku esaki ta rekompensá terorismo i ta mina intentonan pa pas. Mientrastanto, Hamas lo prepará un karta dirigí na presidente Donald Trump awe, proponiendo un paro di fuego di 60 dia na Gaza a cambio di liberacion di mitar di e 48 rehennan cu a keda deteni for di 7 di october 2023. E peticion a sigui negociacionnan para memey di operacionnan intenso di forsanan di defensa di Israel dirigi riba e ciudad di Gaza. Y demas noticia internacional, panel di CDC ta kita recomendacion, escucha bon, recomendacion di vacuna di COVID, yamando esaki un decision individual. Imagina bo, esaki ta temanan sensitivo. Djabierna cu a pasa, E Komishon di Konseho di Vakuna di CDC a disidí di no rekomendá inyekshonnan di Covid 19 pa mayoria merikano, bisando ku e mester ta un eskogensia individual despues di konsultá ku un profeshonal médiko. E panel tin komo meta pa implementá tumamentu di desishon basá riba e individuo pa vakunanan di Covid 19, spesialmente pa esnan bou di 65 aña. Ademas, e komishon tambe a vota ocho kontra tres pa rekomendá un vakuna separá kontra di kontra bruwela pa muchanan bou di kuatro aña, sitando riesgonan ku vakuna kombiná. We're here on Capitol Hill, as you can see, but today we were following a story about the CDC and its vaccine panel making a really important decision. They voted unanimously to remove the COVID 19 shot from their recommended vaccine schedules. What does that mean? That doesn't mean that the shot is banned. If you want to get your COVID vaccine or booster, you can. But what it means is it may be a little harder to get in some circumstances. You may have pharmacies that don't carry as much of it or any of it. It might mean that it costs a little bit more. Uh, it might mean that at schools or at other places where they do mandate vaccines, COVID 19 may not be mandated, or insurances may not cover as much of it down the line if it is not officially on the CDC's recommendations. The CDC advisory panel now says that you should talk to your doctor. And if the doctor and you together think you should get your shot, then get it, but they are not universally recommending it for everybody. Now, this is a controversial thing. This new vaccine panel is made up entirely of people that Health and Human Services Secretary Robert F. Kennedy Jr. appointed very recently. The panel, 17 people just a couple of months ago, were all dismissed by Kennedy, and he put new people on the board, many of whom have been described as vaccine skeptic. Now, the board also took a vote on hepatitis B vaccine, but they voted to kick the can down the road. So while there's no decision there, we have the new guidance on the COVID 19 vaccine and also Thursday, MMRV vaccine, measles, mumps, rubella, and chickenpox for kids under four. They made a slight change. They're still keeping it as a recommended vaccine, but the guidance now is to separate them into two different shots rather than getting them as one shot. Now, of course, all of this still has to be signed off by the CDC director. Right now, that person is just in an acting role, so that will be the day that this becomes final. But a major move here by the CDC, really the first big one as it comes to vaccines under Robert F. Kennedy Jr.'s direction. Y di otro noticia, presidente Maduro di Venezuela ta propone dialogo directo cu Merca via Richard Grenell. Manera bo sa scucha, e presidente di Venezuela, Nicolas Maduro, a scribi un carta pa presidente di Merca, Donald Trump, ofreciendo un dialogo directo uh, via su enviado special Richard Grenell. Maduro ta nenga tur vínculo cu narcotráfico, clasificando e acusacionnan aki como noticia falso y ta invita pa un conversacion directo y franco. E carta ta data dia 6 di september, cuatro dia despues di e atake di Merca contra e boto supuestamente pa traficacion cu ta tin trafico di droga cu a causa morto di diesun venezolano y Maduro ta manda datonan contundente cu ta demostra cu Venezuela no ta produci droga. Y laga nos pasa pa un otro noticia. Riba Dia Mundial di Rinoceronte, Sur Africa ainda ta perde un rinoceronte pa dia. Sena mes, bo sa ku awe ta Dia Mundial di Rinoceronte? Awel. Awe ta Dia Mundial di Rinoceronte. Asina mes, Sur Afrika, e pais ku ta kas di mayoria di e rinocerontenan preto i blanko di mundo, a tuma hopi paso pa protehá nan. Pero asina mes, nan ta pèrdè mas o ménos un kada dia pa motibu di yagmentu ilegal. Algun di e táktikanan ku ta yudando ta inkluí uso di drone, AI, aparatonan di rastreo i unidat K-nine den reservanan di riesgo halto. E esfuersonan aki a baha e kantidat di yagmentu ilegal for di mas ku mil anualmente pa 420 pa aña, 420 aña pasá. Pero den e promé mitar di 2025 so, 195 rinoceronte a wòrdu matá kaba. Apesar di e progreso, e komersio lukrativo di yagmentu ilegal di rinoceronte pa su kachonan, ku hopi biaha ta bal asta mas ku oro, ta sigui impulsá e aktonan ilegal. Tres espesie di rinoceronte ta den peliger krítiko pa posibel ekstinshon. Pues, vigilansia, inovashon i esfuersonan di konservashon mas fuerte ta keda esensial. Laga nos pasa pa nos item edukativo di awe titulá E poder di generosidat, haña pas i propósito dor di pensa mas leu ku djis bo mes. Berdadero pas no ta bini di pensa riba nos mes so, sino di Kompashon i generosidat. Ora dunamentu ta bira un hábito natural, nos ta haña forsa emoshonal i ta aseptá e insertidumbrenan di bida ku mas gratitut. Ta probá ku hende generoso ta mira futuro ku hopi mas optimismo. For di infansia, nos ta benefisiá di generosidat di otronan, desde nos mayornan, maestronan, amigonan. Awor bida ta bira mas riko ora nos duna bèk. Meskos Mama Naturalesa ku ta duna sin egoismo na nos tur. E famoso filósofo griego Aristóteles a bisa ku asta un akto chikito di duna por salba un bida. Loke ta chikito pa bo por nifiká tur kos hopi pa un hende den nesesidat. I p'esei nan ta bisa tambe tin mas plaser den duna ku den risibí. Plaser di rikesa òf luho ta disparsé lihé. Miéntras ku kompartí ta trese satisfakshon duradero, generosidat ta trese satisfakshon i pas interno. Dus, nos no por keda ku nada pa semper, ni sikiera hubentut òf beyesa. Pues, miéntras nos ta aki na mundu, laga nos duna loke nos por, asta si ta djis amabilidat òf bon boluntat. I ku e mesun temátika aki den mente, laga nos pasa pa nos notisia positivo di dia, Gota di Pas ku Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Meskos ku un pali mata no ta saka un fruta so, pero hopi, e ser humano tambe ta traha pa ta generoso. Naturalesa ta generoso. Hesus a bisa ku tin mas bendishon ora di duna ku risibí. I den hulandes tin e dicho geven brengt geluk. I asina tin hopi dicho bunita riba e akto di generosidat. Albert Schweitzer, humanitario, teólogo i filósofo ta bisa ku e propósito di e bida humano ta pa sirbi i mustra kompashon i e boluntat pa yuda otro. Estudio resien di Universidat di Leiden ta mustra ku un akto di generosidat ta amplifiká felisidat, e ta fortifiká lasonan soshal i e ta duna un sentimiento di balor i bienestar. I si kompar'é ku e alegria ku bo ta sinti ora di risibí un regalo, tòg duna regalo tin efekto mas fuerte den e selebro i sentimiento. Ora nos duna regalo òf hasi akto di kariño, e neurotransmitter dopamin ta wòrdu produsí den nos selebro. E ta amplifiká e sentimiento di felisidat i e ta redusí stras. Esaki tambe yama e helper's high, ku ta un ola di emoshon positivo i bienestar ku bo ta sinti ora bo yuda un hende, duna regalo òf hasi un akto di kompashon. Kòrda e no ta traha si bo no ta dun'é di kurason, no? Di bèrdat e ta dushi pa regalá un hende kosnan balioso, pero kòrda ku bo por duna, regalá, riba nivel mental i emoshonal tambe. Bo por duna kompashon, kariño, pordon. Ora bo resa, resa pa tur hende. Kon bo por ta generoso awe? Kòrda ku ora tin strès, semper tin skarsedat. Den klaridat, bo tin kreatividat. Bo por wak tur e rekursonan ku tin i bo por hasi hopi ku tiki. I bo ta realisá ku no mester tantu kos pa ta felis. Un kurason agradesí ta un kurason generoso. Mas bo ta apresiá loke bo tin, mas rikesa tin i mas bo tin pa duna. P'esei, ora bo ta sinti bashí, yena bo mes ku generosidat. I nos ta siña di Frank Clark, abogado i polítiko amerikano, ku generosidat real ta hasi algu bunita pa un hende sin ku e ta haya sa di ken. Awe, yena bo dia ku generosidat i eksperensiá e rikesa di bondat. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Te otro siman. Masha danki Shanti pa comparti cu nos eh, bo gota di paz. Awe djaluna pa nos comenzá nos eh, siman super positivo. Y awe nos a papia di e poder di generosidad. Full contrario cu presidente Trump su discurso di ayera. I kòrda ku hasi bo kos The Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe New India Assurance ta kla pa asisti bo pa kualkier pregunta, updates ku bo mester di bo seguronan. Wapa nan ta na òrdu. I tambe Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi. Kòrda skrijf in, kuminsá i move pa e mihó vershon di bo mes. Danki un bes mas pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan, dies or di mèrdia, ku Desi trae kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Reiterks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.